Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Petang ini kita masuk pada juzuk yang ketujuh. Dalam juzuk ini ada dua surah Al-Quran. Bagian akhir dari surah Al-Ma'idah dan bagian awal dari surah Al-An'am. Bagian akhir dari surah Al-Ma'idah dan bagian awal dari surah Al-An'am. Juzuk yang ketujuh. Surah Al-Ma'idah dan surah Al-An'am. Bagian akhir dari surah Al-Ma'idah dan bahagian awal surah Al-An'am, di mana kita telah menjelaskan bahwa dalam surah Al-Ma'idah Allah Subhanahu wa taala memberikan perincian syariat, perintah, larangan, halal dan haram. Maka itulah tajuk utama, itulah pengajaran utama dari surah Al-Ma'idah. Maka di bagian akhir surah Al-Ma'idah pada juzuk yang ketujuh ini Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kepada kita pengajaran tentang beberapa perkara dalam syariat, perkara yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah tulis bahwa dalam surah Al-Ma'idah ada perincian akidah, perincian syariat. Di mana di dalamnya ada perintah, ada larangan, ada perkara yang halal, ada perkara yang haram. Dalam surah Al-Ma'idah juga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pengajaran dari ahlul kitab. Pengajaran dari kisah ahlul banyak perkara-perkara dalam syariat yang sudah kita bahas di dalam bahagian pertama dalam surah Al-Ma'idah. Dalam bahagian yang akhir ini kita akan jumpai beberapa perincian hukum hakam. Kita buka permulaan juzuk yang ketujuh. Kita akan jumpai di situ ada beberapa perintah Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa larangan dari Allah Subhanahu wa taala. Adapun surah Al-An'am, dia pun ada dua tajuk utama. Yang pertama tentang menguatkan akidah. Dengan menunjukkan
bukti-bukti kebesaran Allah. Menguatkan akidah. Akidah maksudnya keyakinan, dengan menunjukkan bukti-bukti berkaitan dengan kebesaran Allah, berkaitan dengan qudratillah, berkaitan dengan qudratullah. Dan yang kedua, dalam surah Al-An'am, Allah Subhanahu wa taala turunkan surah Al-An'am untuk memberikan ketenangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surah Al-An'am Allah turunkan untuk menguatkan akidah kita dengan menyebutkan ayat-ayat yang menjadi bukti kebesaran Allah, keagungan Allah. Dan di dalam surah Al-An'am Allah Subhanahu wa taala juga turunkan ayat-ayat untuk menguatkan hati, untuk menenangkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita akan masuk ke dalam bahagian akhir dari surah Al-Maidah yang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita perincian tentang syariat dan pengajaran-pengajaran dari kisah Ahlul Kitab. Di dalam permulaan juzuk yang ketujuh, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Allah menceritakan tentang sejarah yang dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah. Ahlul Kitab yang dijumpai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada masa itu adalah golongan Yahudi dan golongan Nasrani, al-Yahud wan Nasara. Dakwah yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada golongan orang-orang Yahudi adalah lebih banyak dibandingkan dengan dakwah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada golongan Nasara. Ini karena di Madinah berjiran dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang telah kita sebutkan, beberapa kabilah, beberapa kumpulan orang-orang Yahudi. Tetapi orang-orang Nasara tidak jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melainkan ketika sebahagian dari penduduk Najran datang ke Madinah untuk berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkesempatan untuk mengutus banyak para sahabat untuk berdakwah ke kampung-kampung, ke negeri-negeri yang pada masa itu banyak di antara penduduk negerinya beragama Nasara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utus Ali bin Abi Thalib untuk berdakwah ke Yaman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utus Muaz bin Jabal untuk berdakwah ke Yaman. Dan kebanyakan penduduk Yaman pada masa itu adalah orang-orang Kristian. Dan kebanyakan dari mereka mudah untuk menerima seruan dakwah yang dibawakan oleh para sahabat yang diutus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi orang Yahudi keras untuk menerima dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya beberapa orang saja di Madinah yang tunduk, ikut percaya kepada apa yang dibawa oleh, apa yang diajarkan, apa yang diserukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah sebutkan sejarah ini. Engkau akan saksikan orang yang sangat kuat memusuhimu, yaitu orang-orang Yahudi dan orang-orang musyrik. Dan engkau akan jumpai orang yang paling dekat kecintaannya kepadamu, orang-orang yang dahulu mereka mengatakan bahwa diri mereka adalah Nasara, orang-orang Nasrani, orang-orang Kristian. Allah sebutkan di dalam ayat yang ke-83, wa iza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu minad dama'
mimma arafu minal haqq. Ketika mereka mendengar apa yang diwahyukan kepada Rasulullah. Sama ada sebahagian dari orang-orang Najran yang berjumpa dengan Rasulullah ataupun orang-orang yang mendengarkan bacaan Al-Quran melalui sahabat-sahabat yang diutuskan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka menangis ketika mendengarkan ayat-ayat Al-Quran kerana mengetahui di dalam Al-Quranlah terdapat kebenaran. Maka mereka beriman, mereka masuk Islam, dan mereka berdoa, Rabbana amanna, wahai Tuhan kami beriman. Faktubna ma'asyahidin, maka tulislah kami bersama dengan orang-orang yang menyaksikan. Orang-orang yang menyaksikan bahwa tiada Tuhan yang patut disembah melainkan Allah, dan Muhammad adalah utusan Allah. Maka Allah berikan balasan kepada mereka di dalam ayat 85. Fa'asabahumullahu bima qalu jannat. Kerana ucapan dua kalimat syahadah yang mereka ucapkan ini, kerana doa yang mereka panjatkan ini, Allah Subhanahu wa taala berikan balasan kepada mereka jannat, bukan satu syurga, tapi syurga yang banyak, yang di dalamnya mengalir sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya sebagai balasan ke atas orang-orang yang berbuat baik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mulai memberikan perincian. Di antara perincian syariat hukum hakam yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di akhir surah Al-Maidah ini, di awal juzuk yang ke-7 ini adalah yang pertama, perintah untuk mencari rizki yang halal. Makan makanan yang halal. Saya akan padam ini tajuk-tajuk utama dalam juzuk yang ke-7. Nanti perinciannya kita akan tulis. Oke. Perkara pertama adalah perintah untuk makan makanan yang halal. Tentunya masuk di dalamnya makan dan minum. Perintah untuk makan, minum yang halal dan baik, ini boleh kita jumpai pada ayat ke-87 dan ayat 88. 87 dan ayat 88. 87, 88. Apa yang dimaksud dengan makanan yang halal? Makanan yang halal adalah makanan yang tidak dinyatakan di dalam Al-Quran ataupun hadis sebagai haram, dan makanan itu didapatkan dengan jalan yang halal. Artinya, makanan yang halal dan didapatkan dengan cara yang halal. Ini kerana makanan yang halal jika didapatkan dengan jalan yang haram, ianya menjadi makanan yang haram. Makanan yang haram jika didapatkan dengan jalan yang halal juga haram. Maka syarat makanan yang halal adalah bendanya, zat dari benda itu. Zat dari makanan itu adalah halal. Dan cara untuk kita mendapatkan benda itu juga halal. Kita ambil contoh misalnya, daging ayam yang disembelih secara syar'i adalah halal. Tapi jika kita dapatkan dengan cara mencuri, menipu, maka ia adalah makanan yang haram. Kita beli makanan, padanya terdapat logo yang halal. Kita beli dari duit hasil menipu, maka itu adalah makanan yang haram. Meskipun pada makanan tersebut terdapat logo halal. Ini mengingatkan kita kepada satu
peristiwa yang pernah terjadi. Di satu kampung terjadi kemalangan, satu lori yang membawa bahan makanan terjatuh. Kemudian makanan-makanan yang ada di dalam lori itu jatuh keluar. Maka sebagian dari orang, sama ada yang ada dari kampung itu, ataupun orang yang tengah lalu, tengok ada makanan berjatuhan dari lori, mereka ambil. Mereka bawa pulang dan mereka makan. Mereka katakan, ini halal. Kenapa halal? Sebab ada logo halal. Sebab pada makanan itu ada logo halal. Mereka rasa jika makanan itu ada logo halal, maka berarti halal. Tidak. Mencuri dari orang yang tengah kemalangan. Sudahlah tidak membantu, sudahlah mencuri, mengaku bahwa hasil curian itu sebagai bahan yang halal. Berapa dosa yang mereka dapatkan. Meskipun zat makanan itu adalah halal, tapi didapatkan dengan cara yang haram, maka ianya adalah haram. Makanan yang halal adalah zatnya halal. Ingredient dia, semua bahan-bahan dia adalah halal. Dan didapatkan dengan cara yang halal. Dengan mencari nafkah, dengan mencari rizki yang halal, bekerja. Sama ada bekerja menggunakan kepandaian kita, kemahiran kita, bekerja menggunakan peluh kita, penat kita, tangan kita, bekerja menggunakan strategi, tak penat langsung, tetapi dapat hasil yang halal dan banyak. Itu semua adalah kerja-kerja yang halal jika kita beli dengan duit yang kita dapatkan dari hasil yang halal tadi, makanan yang halal, itulah yang dinamakan sebagai rizki yang halal. Lalu apa pula yang disebutkan dalam ayat ini, thayyibah, halal dan baik? Baik memberikan makna kepada dua. Yang pertama, dia memberikan kesan baik pada diri kita. Memberikan kesan yang baik bagi diri kita. Tidak membawa penyakit kepada diri kita. Meskipun halal, tapi ketika kita tengah menderita satu penyakit, dan dokter katakan, makan makanan ini boleh menambah penyakit yang ada pada kita, maka meskipun makanan itu halal, dia tidak thayyib. Dia tidak thayyib. Kenapa? Karena halal dari segi zatnya, tapi pada kesan dari makanan tersebut boleh memberikan keburukan kepada diri kita. Thayyib ada dilihat dari dua segi. Dari segi yang pertama ini, tidak memberikan kesan yang buruk kepada tubuh badan kita. Kemudian dari segi agama, meskipun ia halal, dia tidak berlebih-lebihan, dia tidak tabzir, tidak membazir. Halal memang halal, tapi ketika kita dengan duit halal yang kita berikan, semua yang ada di kedai kita beli untuk berbuka puasa, kemudian dibuang sebahagian besarnya dari apa yang kita beli itu, maka ia halal tetapi tidak masuk dalam kiraan benda yang baik. Ini perkara yang perincian syariat yang pertama berkaitan dengan makanan, perintah untuk memakan makanan yang halal. Kemudian yang kedua adalah berkaitan dengan sumpah. Berkaitan dengan sumpah. Dalam ayat pertama surah Al-Maidah, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk menunaikan akad yang kita lakukan. Apabila
akad yang kita lakukan, kita tegaskan dengan sumpah, menyebut nama Allah. Apabila dalam akad yang kita lakukan ada sumpah yang kita tegaskan dengan menyebut nama Allah. Demi Allah. Wallahi. Tallahi. Billahi misalnya. Maka dalam akad tersebut, selain ada perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita tunaikan akad yang kita buat, maka sumpah ini lebih menegaskannya lagi, yang apabila kita melanggar perkara yang telah kita bersumpah padanya, melanggar sumpah adalah satu dosa yang sangat besar. Melanggar sumpah adalah satu dosa yang sangat besar. Maka kita mesti bertaubat ke atas dosa tersebut, dan ada dendanya yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di dalam ayat 89 yang nanti akan kita baca. Ayat yang ke-89 ini berbicara tentang hukum hakam yang berkaitan dengan sumpah. Hukum hakam yang berkaitan dengan sumpah. Bukan saja sumpah yang berkaitan dengan akad jual beli ataupun yang lain, tapi segala bentuk janji ataupun ikrar yang ditegaskan dengan sumpah. Janji atau ikrar yang ditegaskan dengan sumpah. Apabila seorang berjanji kepada kawannya, kepada sesiapapun, untuk melakukan sesuatu, demi Allah, dia mengucapkan nama Allah, demi Allah, saya akan lakukan itu. Maka menjadi wajib ke atas dia untuk melakukan itu. Jika dia melanggar apa yang dia telah sumpahkan, tanpa ada sebab yang munasabah, tanpa ada uzur yang dibenarkan di dalam agama, maka dia dikira berdosa. Dia dikira berdosa. Dan untuk terlepas dari dosa itu, dia mesti bertaubat kepada Allah, dan ada dendanya seperti yang akan kita baca di dalam ayat ini. Dan hukum hakam sumpah sama seperti hukum hakam nazar. Nazar adalah bagian dari sumpah. Perbezaannya antara nazar dengan sumpah, ya, nazar dikaitkan dengan amal perbuatan yang akan dilakukan jika hajat yang dia inginkan terpenuhi. Sedangkan sumpah lebih umum dari itu. Sama ada sumpah ataupun nazar bukan perkara yang digalakkan dalam agama. Kita tidak digalakkan untuk bersumpah, melainkan ketika kita berada di mahkamah, ketika kita dihadapkan dengan satu tuduhan atau diminta untuk memberikan kesaksian, pada masa itulah kita bersumpah. Kita boleh juga bersumpah ketika kita mempertahankan hak kita yang diceroboh oleh orang. Nazar pun demikian, bukan perkara yang digalakkan di dalam agama. Sampai Rasulullah SAW mengatakan, ia hanya terkeluar, nazar hanya terkeluar dari orang yang kedekut. Artinya, kenapa dia perlu mengkaitkan antara amal kebaikan yang dia lakukan dengan hajat yang dia inginkan. Jika hajat yang saya inginkan ini terpenuhi, maka saya akan bersedekah untuk rumah anak yatim itu. Kenapa dia tidak terus bersedekah saja? Kenapa dia kaitkan? Meskipun demikian, nazar bukan perkara yang haram, dibolehkan untuk sesiapa saja bernazar, sebab terkadang dengan bernazar dia lebih bersemangat untuk mengumpulkan duit untuk menunaikan apa yang dia hajatkan tadi. Boleh siapa yang ingin bernazar dipersilahkan untuk bernazar, tetapi jika sudah bernazar maka wajib untuk ditunaikan. Jika sudah diucapkan nazar itu, ya Allah aku bernazar. Ya Allah aku bernazar, itu masuk nazar. Atau demi Allah.
Apabila hajat yang aku dapatkan ini, yang aku hajatkan ini terpenuhi, aku akan buat ibadah ini, akan buat amalan ini. Nazar dan sumpah, jika sudah diucapkan wajib untuk dipenuhi, dan jika melanggarnya, maka Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam ayat 89, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, la yu'akhidhukumullahu billagwi fi aymanikum. Allah tidak kira pada sumpah-sumpah yang kamu buat secara main-main. Sumpah yang main-main ini macam seorang suami cakap kepada istrinya, bulan depan nanti abang belikan beg baru. Abang janji, sumpah. Abang cakap perkataan sumpah tanpa sebut nama Allah, itu dinamakan sebagai sumpah yang tidak dikuatkan, sumpah yang tidak ditegaskan. Sumpah yang tidak ditegaskan, ia jadi sama dengan janji. Status dia sama dengan janji. Janji perlu dipenuhi. Tetapi jika suami tadi tidak penuhi, maka tidak dikira sebagai orang yang melakukan dosa besar. Ini bicaranya tentang dosa besar. Dosa, ada dosa dia. Tapi Allah yang tahu. Tapi melanggar sumpah, jika sudah sebut nama Allah. Demi Allah, habis raya nih, tahun ini, abang belikan beg harga sekian. Zeronya ada banyak. Itu dah sebut nama Allah. Maka wajib untuk ditunaikan. Jika tidak menunaikannya, maka ini kita baca ayat ini. Walaki yu'akhidhukum bima aqadtumul aiman. Allah boleh menghukum kamu, memberikan dosa besar jika sumpah tersebut sudah ditegaskan dengan menyebut nama Allah, dengan sumpah yang di dalamnya ditegaskan dengan menyebut nama Allah. Fakafaratuhu, maka kafarahnya adalah, maka dendanya adalah it'amu 'asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. Memberi makan kepada 10 orang miskin. Memberi makan kepada 10 orang miskin. Sama ada satu keluarga ini ada 5 orang, kemudian keluarga itu ada 5 orang miskin, maka belanja mereka sekali makan. 5 untuk keluarga ini, 5 untuk keluarga itu, 10. Bagaimana pula jika keluarga ini ada 6 orang, yang itu ada 5 orang, jadi ada 11. Tak apa, 1 jadi sedekah. Jangan pula kita belikan belanja makan untuk 10 orang, yang satu lagi, maaf ini untuk kifarah melanggar sumpah, maka 10 orang saja, ini kakak tak boleh ikut makan sekali. Bukan macam itu. Yang wajib 10 kita ingin berikan kepada 100 orang ke 200 orang, memberikan makan kepada orang miskin, yang wajib 10. Selainnya, yang lainnya kita niatkan sedekah. Tak jumpa orang miskin di kampung situ, cari orang miskin di kampung lain. Tak jumpa juga, pergi ke rumah anak yatim. Rumah anak yatim, anak-anak yatim itu masuk dalam kategori miskin. Maka di rumah anak yatim itu ada 15 orang anak yatim. Berikan makan kepada semua, niatkan yang 10 untuk kafarah, melanggar sumpah, yang 5-nya lagi sebagai sedekah. Min awsati ma tut'imuna ahlikum. Makanan yang standar kita berikan kepada ahli keluarga kita. Ahli keluarga dikasih makan nasi biryani, takkan anak yatim itu kita berikan nasi ayam Kota Damansara. Boleh saja kalau itu makanan biasa sehari-hari kita, standar yang kita berikan makan kepada ahli keluarga kita. Atau Allah katakan, au kiswatuhum, atau memberikan pakaian kepada mereka. Memberikan pakaian kepada 10 orang miskin. Hari raya berikan baju. Ya. Memberikan pakaian berarti lengkap atas bawah.
Pakaian bermaksud atas, bawah. Berikan baju Melayu misalnya. Nah, untuk 10 orang. Sedekah sebagai kafarah kerana melanggar sumpah. Boleh memberi makan, boleh memberikan pakaian. Kalau dahulu ada hamba sahaya memerdekakan hamba abdi, memerdekakan hamba sahaya, tapi masa ini tiada, maka hanya ada 2 pilihan. Memberi makan 10 orang miskin atau memberikan pakaian kepada 10 orang miskin. Faman lam yajid, maka sesiapa yang tidak mendapatkannya, tidak ada harta, dia melanggar sumpah, tapi tiada harta untuk beli makanan, untuk berikan pakaian, maka fasiyamu salasati ayyam, sebagai gantinya puasa 3 hari. Ada satu kesilapan yang tersebar dalam masyarakat yang mengatakan siapa yang melanggar sumpah puasa 3 hari. Salah. Ada kefahaman yang tersebar dalam masyarakat, siapa yang melanggar sumpah puasa 3 hari. Kefahaman yang salah. Puasa 3 hari bagi sesiapa yang tiada duit untuk beli makanan untuk fakir miskin 10 orang, atau tiada duit untuk memberikan pakaian kepada fakir miskin itu. Kenapa ada soalan yang berkaitan dengan apa yang tengah saya sampaikan ini? Soalannya semalam last ayat 81. Ayat 82 sehingga ayat 80, ayat 81. Mulai 82, tadi kita mulakan kelas dari ayat 82, dari awal juzuk yang ke-7. So mungkin Puan lambat join, so tadi kita dah mulai dari situ, tapi ketika kita masuk kepada perincian tentang hukum hakam dan syariat, kita masuk dari sini. Tadi itu kita tidak tulis nama ayatnya, ya, tapi kita dah mula membaca dari ayat 82 tadi. Artinya, saya ulangi sekali lagi untuk kita semua faham, surah Al-Ma'idah ini berbicara tentang perincian syariat dan pengajaran dari Ahlul Kitab. Maka pengajarannya adalah itu. Tapi perinciannya adalah kita sebutkan pada poin-poin yang ini. Maknanya, apa yang tidak kita sebutkan selalunya berkaitan dengan pengajaran dari Ahlul Kitab. Seperti yang ada pada ayat 82 sehingga ayat 86. Ayat 82 sehingga ayat 86 pengajaran dari kisah Ahlul Kitab. Jika ingin ditulis, boleh ditulis sedemikian, insyaAllah. Oke. Berkaitan dengan Ahlul Kitab, people of the book, Ahlul Kitab. Ahlul Kitab merujuk kepada golongan Yahudi dan Nasrani. Mana-mana di antara mereka yang dalam ibadah dan keyakinan mereka menggunakan kitab suci, maka dikira sebagai Ahlul Kitab. Adapun kebanyakan orang Kristian yang kita jumpai sekarang di negeri kita, di banyak negeri, mereka hanya menggunakan agama ketika mereka berkahwin dan ketika mereka mati. Dalam kehidupan tak kenal apa yang halal, apa yang makanan halal, apa yang makanan yang haram. Maka mereka tidak dikira sebagai Ahlul Kitab. Adapun sebagian dari orang-orang Yahudi yang sekarang, yang dalam amalan mereka sehari-hari, konon masih berpegang, artinya kepada kitab suci, meskipun kita tahu kitab suci mereka tersebut adalah kitab suci yang telah bertukar, maka mereka tetap dikira sebagai Ahlul Kitab. Sebagian dari orang Kristian di negeri Arab, mereka dalam kehidupan sehari-hari masih berpegangan kepada Ahlul Kitab.
dalam berpakaian, dalam syariat, mereka masih mengikut ahlul kitab, maka mereka dikira sebagai ahlul kitab. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Itu tadi berkaitan dengan kafarah bagi orang yang melanggar sumpah, kafarah bagi orang yang melanggar nazar. Contohnya dulu, ketika sebelum ada wabak penyakit ini, ada sesiapa yang bernazar, jika dalam 1 bulan income saya mencapai sekian, maka saya bernazar untuk membuat satu majlis besar dan saya akan jemput fakir miskin serta anak-anak yatim untuk hadir dalam majlis itu. Saya akan sembelih 5 ekor kambing untuk buat kambing golek. Itu nazar, wajib ditunaikan. Tapi ketika keadaan sekarang kita tidak boleh menunaikan nazar, maka kita bayar kafarah tadi. Kita meminta maaf kepada Allah, minta ampun kepada ya Allah, saya tak dapat tunaikan nazar saya. Keadaan sekarang tak memungkinkan saya buat majlis. Ya, tapi jika nazar tersebut tidak ditentukan masanya, artinya bukan lepas dapat duit saya akan buat majlis, tapi tidak ditentukan masanya, maknanya satu masa, satu hari nanti saya akan buat majlis, maka lepas bila-bila masa nanti pun boleh dia tunaikan. Tapi jika ditentukan, jika saya dapat duit sebanyak ini, saya akan buat majlis segera, maka wajib ditunaikan segera. Jika tidak ditunaikan, maka dia wajib membayar kafarah, memberikan makan kepada 10 orang miskin, hantar ke rumah mereka masing-masing makanan tersebut. Kemudian, tapi jika kita tengok, kadang kafarah dari Allah lebih ringan dibandingkan dengan apa yang kita nazarkan. Ini menunjukkan besarnya rahmat Allah. Allah tidak ingin menyusahkan manusia. Dia berdosa, manusia berdosa. Tapi Allah mudahkan jalan dia untuk bertaubat, untuk meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya ayat 90, Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan berkaitan dengan khamar. Pengharaman khamar dan judi. Pengharaman khamar dan judi. Khamar haram, judi juga haram. Khamar haram dan judi juga haram. Ayatnya berbunyi, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya khamar, judi, patung berhala, dan mengundi nasib adalah najis, masuk dalam amal perbuatan syaitan. Maka jauhilah agar kamu semua berjaya. Khamar dan judi adalah haram. Ini pengharaman tentang perkara ini ayat 90. Maaf, tadi saya lupa tulis untuk. Maaf. Tadi yang berkaitan, nomor 2 berkaitan dengan sumpah. Hukum melanggar sumpah. Kafarah melanggar sumpah. Ayat 89. Kemudian yang ketiga, pengharaman judi, pengharaman khamar dan judi. Ayat 90 sehingga ayat 93. Al-khamar wal maisir, judi. Kita mulakan dengan judi.
Judi adalah mengadu nasib. Judi adalah satu akad yang dilakukan antara dua orang ataupun lebih. Akad yang dilakukan antara dua orang ataupun lebih. Dua, tiga, ataupun lebih. Di mana dari akad tersebut ada yang mendapatkan keuntungan dan ada yang rugi. Ada yang untung, ada yang rugi dalam satu akad. Itu adalah judi. Oke. Nanti kita tengok bola. Yang tengok bola, tengoklah bola. Kemudian mulai, jika yang ini menang, maka saya belanja awak sekian. Jika dia kalah, awak yang belanja saya sekian. Akad antara dia dengan kawannya. Di mana ada yang untung, ada yang rugi. Ada yang untung dapat makan, ada yang rugi kena belanja makan disebabkan oleh akad tersebut. Dan dia adalah perkara yang haram. Apa yang keuntungan yang didapatkan dari judi adalah keuntungan yang haram, meskipun dari duit judi itu dia beli benda yang halal. Maka apa yang dia dapatkan dari hasil judi, meskipun dia beli barang yang halal, tetaplah dikira sebagai haram. Ini berkaitan dengan judi. Judi, alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala jauhkan kita dari perkara tersebut. Tapi terkadang ada yang tak sadar bahwa apa yang mereka lakukan itu adalah berjudi. Apa yang mereka lakukan itu berjudi. Oke. So, mereka kumpulkan duit. Kita kumpulkan duit. Sama-sama kumpulkan duit. Oke, kemudian buat satu perlombaan. Siapa yang menang nanti dapat semua duit itu. Yang kalah akad yang di dalamnya ada yang untung, ada yang rugi. Itu perbedaan antara judi dengan jual beli. Jual beli adalah akad, kita sama-sama mengharapkan keuntungan dari jual beli. Khamar, arak, minuman keras, ada beberapa hukum hakam yang berkaitan dengan khamar. Khamar adalah segala minuman yang memabukkan. Sekali lagi, khamar adalah segala minuman yang memabukkan. Minuman yang memabukkan. Ya, hukum hakam yang kita bahas ini hanya berkaitan dengan khamar, berkaitan dengan minuman yang memabukkan. Jika ia bukan minuman, maka hukum hakamnya berbeza. Mungkin ada kesamaan, tapi hukum hakamnya berbeza. Jika dia tidak memabukkan, maka hukum hakamnya juga berbeza. Khamar adalah segala minuman yang memabukkan. Hukum hakam yang berkaitan dengan khamar, yang pertama, haram membuatnya. Yang kedua, haram jual beli. Yang ketiga, haram meminumnya. Yang keempat, najis. Yang pertama, haram membuatnya. Yang kedua, haram untuk kita menjual beli. Yang ketiga, haram meminumnya. Dan yang keempat, najis. Membuat kilang arak muslim, haram. Menjual arak di kedai seorang muslim, haram. Meminumnya, haram. Dan khamar adalah najis. Dari mana kita tahu bahwa khamar adalah najis? Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, seorang sahabat berkata kepada Rasulullah SAW, hadisnya kita bacakan hari itu ketika membicarakan tentang
hukum hakam yang berkaitan dengan khinzir. Sahabat kepada Rasulullah SAW bertanya, ya Rasulullah, kami berjiran dengan ahlul kitab. Mereka memasak khinzir menggunakan periuk mereka, mereka minum arak menggunakan cawan-cawan mereka. Bolehkah kami gunakan bekas-bekas milik mereka? Rasulullah SAW menjawab, jika kalian jumpa yang lain, gunakan yang lain. Jika kalian ada yang lain, gunakan yang lain. Jika tiada, maka basuhlah dengan air, kemudian gunakanlah untuk makan dan minum. Maka dari hadis itu kita tahu Rasulullah perintahkan untuk membasuh cawan yang telah digunakan untuk minum arak sebelum kita gunakan untuk minum benda yang lain. Ianya menunjukkan kepada kita bahwa arak adalah najis. Maka haram untuk membuatnya. Meskipun kita tidak meminumnya, tetap haram untuk membuatnya. Haram untuk jual beli. Bagaimana pula jika saya bekerja di kedai yang di situ ada jual arak, maka kita kena tanya, kedai itu milik muslim atau bukan muslim? Jika kedai itu bukan milik muslim, maka lakum dinukum waliyadin. Dia nak jual apapun, terserah dia. Kita bekerja pada perkara yang halal. Itu milik dia. Dia nak jual apa saja, itu urusan dia. Jika kerajaan mengizinkan dia untuk jual benda itu kepada sesama agama dia, maka kita tak payah sibuk. Biarkan lakum dinukum waliyadin. Haram jual beli, haram untuk meminumnya. Sama ada, bagi sebagian orang ianya memberikan kesan mabuk, pada sebagian orang lain tidak. Kita ambil contoh. Satu cawan arak, bagi orang yang tidak terbiasa untuk minum, maka boleh menyebabkan mabuk. Tapi bagi orang yang terbiasa minum, satu cawan tidak memberikan kesan mabuk. Maka, pada kedua orang ini, sama ada yang memberikan kesan mabuk ataupun tidak, ia tetap haram untuk meminumnya. Kenapa? Sebab dia khamar, haram untuk diminum. Haram untuk diminum meskipun pada sebagian orang tidak memberikan kesan memabukkan dalam kadar yang sedikit. Kata Rasulullah SAW, jika banyak boleh memabukkan, maka satu teguk saja juga haram. Maka satu teguk juga haram. Artinya dia haram kerana memabukkan dan juga najis. Minuman keras adalah najis. Di sini kita jumpa satu kemusykilan, yang kemusykilan ini banyak dulu dibincangkan, tapi sekarang alhamdulillah sudah berkurang. Dulu orang mengambil isu yang sangat besar berkaitan dengan alkohol. Ya, dan membuat soalan adakah alkohol najis ataupun tidak, boleh digunakan dalam solat ataupun tidak. Maka jika kita memahami ini, mudah kita untuk faham. Soalannya, adakah alkohol itu adalah minuman? Tidak, minyak wangi. Contoh minyak wangi. Minyak wangi. Ada kandungan alkohol. Adakah ini minuman? Jawabannya, dia bukan minuman. Berarti bukan khamar. Dalam bahasa Arab, ini tidak dinamakan khamar. Jika kita bawa ini ke masa Rasulullah dulu, ini akan dikatakan sebagai minyak wangi. Ini minyak wangi bukan khamar. Maka hukum hakam minyak wangi berbeza dengan hukum hakam khamar. Minyak wangi, boleh kita membuatnya. Kita boleh buat minyak wangi. Boleh kita jual beli. Minyak wangi. Haram untuk minumnya, tapi sama, haram untuk minumnya. Sebab apa? Sebab boleh jadi beracun, boleh jadi mati jika minum minyak wangi, boleh jadi mabuk. Jika mabuk, haram, beracun juga haram, maka dia haram untuk diminum. Tapi dia bukan najis, sebab bukan khamar. Minyak wangi bukan khamar. Kita sekarang menggunakan sanitizer untuk menghilangkan, membersihkan luka, untuk membersihkan kotor.
ya, bakteri, virus yang ada di tangan menggunakan alkohol, 70% alkohol. Halal ke haram? Jika kita katakan itu adalah khamar, hukumnya ini. Tapi siapa yang katakan ini minuman? Itu bukan khamar, itu bukan minuman. Itu cecair pembersih. Cecair pembersih untuk kita gunakan membersihkan tangan, membasuh tangan, bukan untuk diminum. Maka siapa yang berniaga itu boleh membuatnya, boleh jual beli, dan dia bukan najis. Lepas basuh tadi, wudhu belum batal, sholat. Sebab dia bukan najis. Kenapa dia bukan najis? Karena dia bukan khamar. Kenapa dia bukan khamar? Sebab dia bukan minuman. Dia cecair. Tidak semua cecair adalah minuman. Minyak kereta, cecair, bukan minuman. Boleh ke tak dijual beli? Boleh dijual beli. Boleh ke tak diminum? Haram. Haram minum petrol. Haram. Sebab apa? Boleh jadi racun. Boleh memabukkan, boleh juga memberikan kesan yang buruk pada diri kita. Maka kita paham, dari situ kita akan paham lelaki ke perempuan memakai minyak wangi yang di dalamnya terkandung ada kadar alkohol, beli tanpa ragu, gunakan tanpa ragu, pakai tanpa ragu, gunakan untuk sholat sebab ia bukan khamar, dia bukan najis. Yang najis adalah jika seseorang campurkan minyak wangi dengan wine. Tapi adakah yang buat seperti itu? Tiada. Mencampurkan wine ke dalam makanan, maka makanan tersebut jadi haram sebab ianya bernajis. Khamar adalah najis. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ya. Yang tadi ketika kita bicara dengan khamar itu. Maka tapi dalam masa kita sekarang banyak benda-benda lain selain dari minuman yang juga memabukkan. Banyak benda-benda lain yang boleh memabukkan. Maka pada benda-benda yang lain perlu dikaji satu persatu. Adakah benda tadi memiliki kegunaan yang lain yang dibolehkan dalam agama? Jika ada kegunaan yang lain, maka boleh dibuat, boleh dibeli untuk kegunaan asal itu. Ya, kasut rusak. So, kita ingin tampal kasut tersebut, kita pergi ke kedai beli gam. Gam tadi kita gunakan untuk memperbaiki kasut yang rusak. Gam tadi halal untuk dibuat. Halal untuk kita jual beli, kita beli. Sebab ada kegunaan dia. Tapi jika orang gunakan untuk menghayal dia hidu gam tadi, haram, haramnya di situ. Bukan pada perkara-perkara yang lain, maka dia bukan najis. Meskipun ada kesan memabukkan. Ada kesan memabukkan. Ya. Perkara yang lain, misalnya, ganja ke apa semua, ya, hukumnya berbeza. Ya, dia tidak dikira sebagai najis. Dia tidak dikira sebagai najis, tapi tetap haram untuk menggunakannya. Haram untuk menggunakannya. Bagaimana pula dengan menanam atau menjual beli? Itu perkara yang tanya kepada otoriti yang ada di sana. Jika barang tersebut ada kegunaan lain, contoh misalnya, dia menanam pokok itu untuk membuat kertas, ya. Maka penggunaan pokok tersebut, bahan pokok tersebut untuk buat kertas adalah perkara yang dibolehkan dalam agama. Jika dia buat untuk membuat kertas, maka tak ada larangan apapun dalam agama. Bagaimana pula jika ada orang yang menggunakannya untuk perkara yang haram? Itu yang membuat orang cari bahan lain untuk membuat kertas, tidak mencari dari situ sebab banyak penyalahgunaan dilakukan. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini adalah perkara yang
Ketiga, berkaitan dengan perincian hukum hakam, pengharaman, khamr, dan judi. Ayat selanjutnya, perincian selanjutnya adalah berkaitan dengan berburu. Hukum hakam berburu. 94 hingga 100. Berburu. Hukum hakam yang berkaitan dengan berburu. Sebenarnya di dalam permulaan surah Al-Maidah, Allah Subhanahu wa taala sudah sebutkan sedikit berkaitan dengan perkara berburu. Ayat yang keempat, surah Al-Maidah, Allah sebutkan muqaddimah berkaitan dengan berburu. Bahwa kita dihalalkan untuk memakan hasil buruan. Kita dihalalkan untuk memakan hasil buruan, binatang yang diburu. Binatang pada asasnya sebelum kita makan wajib disembelih. Binatang darat untuk kita makan kita mesti sembelih. Tetapi ada salah satu cara lain, yaitu dengan berburu. Sembelih kita tahu menggunakan pisau, pedang atau alat lain yang tajam untuk memotong pada bagian leher sehingga terputus tempat keluar udara dan makanan, kerongkongan, dan 2 urat saraf yang ada di kiri dan kanan leher. Itu sembelih. Tapi berburu, kita tak selamanya keadaan seperti itu. Berburu ada 2 bentuk. Yang pertama, berburu dengan menggunakan senjata. Yang kedua, berburu dengan menggunakan binatang buruan. Berburu dengan menggunakan senjata, berburu dengan menggunakan binatang buruan. Hukum asal membunuh binatang. Hukum asal membunuh binatang adalah haram. Kita diharamkan untuk memburu binatang, melainkan untuk tujuan kita memakannya atau binatang tersebut adalah binatang perusak, binatang yang mengganggu. Cicak, lipas kita bunuh sebab dia mengganggu. Tapi kita pergi ke hutan untuk berburu babi hutan haram, bukan karena haram memakan babi, tetapi karena haram membunuh binatang tanpa ada sebab. Melainkan babi hutan tadi masuk ke dalam kebun milik kita, rusak kebun milik kita, itu kita bunuh sebagai binatang perusak. Hukum hakam yang berkaitan dengan berburu, ada berburu menggunakan binatang, ada berburu menggunakan senjata. Berburu menggunakan senjata, mesti senjata tersebut sesuatu yang melukai binatang. Boleh menusuk dan melukainya. Bukan membuat binatang itu terpukul. Jika berburu menggunakan batu, kita baling binatang dengan batu, dia terpukul. Dan binatang yang mati karena terpukul, bangkai, haram untuk dimakan. Maka berburu hanya boleh menggunakan senjata yang membuat binatang tadi terluka. Ya, sama ada menggunakan panah, menggunakan tombak, ataupun menggunakan senapan yang ada pelurunya masuk ke dalam tubuh badan binatang seperti panah menusuk ke dalam tubuh badan binatang. Maka itu berburu dengan senjata. Berburu dengan binatang buruan, syaratnya adalah binatang itu adalah binatang yang terlatih. Binatang yang terlatih. Dan binatang yang terlatih, dia akan memburu dengan perintah tuannya. Dan dia tidak akan memakan hasil buruannya. Itu binatang yang sudah terlatih. Dia akan tangkap binatang itu dan tunggu tuannya. Selepas tuannya dapatkan, jika masih dalam keadaan hidup, dia wajib sembelih. Jika sudah dalam keadaan mati, maka dia boleh makan. Halal binatang itu dimakan. Baru binatang buruan, jika diberi bahagian untuk dia makan, dia makan. Itu binatang buruan.
Maka binatang tadi, hasil buruan menggunakan binatang adalah halal. Apa binatang yang lazim digunakan untuk berburu? Masing-masing negeri, masing-masing tempat berbeza. Ada yang menggunakan burung, ada yang menggunakan anjing, ada yang menggunakan cheetah, ada yang menggunakan harimau bintang ke apa nama dia, menggunakan binatang. Ada juga yang berburu dengan menggunakan senjata tadi. Syaratnya yang kedua adalah masa menembak, masa melepaskan binatang tadi untuk berburu. Orang yang berburu tadi mengucapkan nama Allah, menyebut nama Allah. Ini hukum hakam yang berkaitan dengan berburu. Maka Allah Subhanahu wa taala halalkan. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu. Ya ayyuhallazina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. Berkaitan dengan berburu juga, orang yang tengah berada dalam keadaan ihram haram untuk berburu. Orang yang tengah berada dalam keadaan ihram, kita pergi ihram untuk haji, ihram untuk umrah, sudah berada dalam keadaan ihram, maka haram untuk pergi berburu. Kenapa ada hukum hakam seperti ini? Sebab lazimnya dulu orang yang pergi umrah, mereka berjalan melalui padang pasir, kurang bekalan makan, maka berburu. Haram untuk berburu. Jika ingin pergi umrah, maka wajib membawa bekalan makanan. Tak boleh berburu. Itu hukum hakamnya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kemudian bagian akhir dari surah Al-Ma'idah, mulai dari ayat 101 yang kelima berkaitan dengan pemantapan keimanan. Pemantapan keimanan ayat 101 sehingga akhir surah 120. Berkaitan dengan pemantapan keimanan, banyak cerita juga tentang Ahlul Kitab. Satu kisah saja yang ingin kita sebutkan berkaitan dengan pemantapan keimanan. Di muka surat terakhir, di bagian terakhir, sebelum muka surat terakhir, muka surat sebelum terakhir, ayat 112. Ayat 112. Ayat yang menjadi penyebab surah ini dinamakan surah Al-Ma'idah. Maksud dari perkataan Al-Ma'idah adalah hidangan. Maksud dari perkataan Al-Ma'idah adalah hidangan. Kisahnya berkaitan dengan pengikut Nabi Isa datang kepada Nabi Isa dan meminta Nabi Isa untuk berdoa kepada Allah agar Allah turunkan hidangan dari langit. Hidangan dari langit. Kami ingin makan hidangan dari langit sebagai bukti kebesaran Allah, sebagai tanda bahwa engkau adalah utusan Allah. Maka Allah berfirman kepada Nabi Isa, aku akan turunkan hidangan itu. Tapi sesiapa yang kufur selepas aku turunkan hidangan itu dari langit, maka aku akan azab dia dengan satu azab yang tidak pernah aku timpakan kepada sesiapapun. Ancaman yang besar dari Allah. Maka kita orang yang beriman, kita tidak patut, tidak boleh mencabar Allah. Ya Allah, saya akan beriman, tapi engkau tunjukkanlah bukit tersebut hancur sekarang. Itu mencabar Allah. Jika bukit itu hancur, kemudian ada keraguan pada diri kita, terus Allah akan azab dengan azab yang besar di akhirat nanti yang tidak pernah Allah turunkan azabnya kepada orang lain. Jangan mencabar Allah Subhanahu wa taala, mantapkan keimanan, kuatkan ilmu, jangan sekali-kali kita mencabar Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'la wa alam. Ini akhir dari surah Al-Maidah. Kita akan masuk dalam permulaan surah Al-An'am. Sekali lagi, surah Al-An'am tadi tajuk utamanya adalah menguatkan akidah, ya, menguatkan akidah
Dan juga surah Al-An'am adalah untuk memberikan ketenangan kepada hati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka mulai dari ayat pertama surah Al-Maidah, so di sini garis berarti mulai surah Al-Maidah. Maaf, surah Al-An'am, Al-Maidah dah habis. Perkara yang pertama adalah berkaitan dengan menguatkan akidah. Allah tunjukkan bukti-bukti kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tengok ayat yang pertama misalnya, berarti dia mulai dari ayat 1 sehingga ayat 32. Allah sebutkan tanda-tanda kebesarannya mulai dari ayat yang pertama. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard. Segala puji bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi. Wa ja'ala dzulumati wan nur, menciptakan kegelapan dan menciptakan cahaya. Langit dan bumi, kegelapan dan cahaya. Sudah cukup menjadi kita sebagai bukti kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bumi yang kita rasakan besar ini rasa sempit sangat sekarang. Kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita pada hakikatnya sangat kecil. Bumi kita katakan sangat besar jika dibandingkan dengan planet-planet lain yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan. Bumi sangatlah kecil. Kegelapan dan cahaya yang kita saksikan dalam kehidupan kita adalah bahagian dari kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bahagian yang kedua dalam surah ini, dalam juzuk ini adalah berkaitan dengan Allah memberikan ketenangan kepada Rasulullah. Allah menghibur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini mulai dari ayat 33 sehingga akhir dari juzuk ini 110. Apa maksud Allah memberikan ketenangan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Kita telah sampaikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang manusia. Jika ada orang menghina Rasulullah, hati dia sakit. Jika ada orang memukul Rasulullah, dia akan terasa sakit. Maka beban dakwah bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah sesuatu yang berat. Beban dakwah adalah sesuatu yang berat, dipikul oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagai contoh, kita baca ayat yang ke-33, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di sini, "Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun." Kami tahu apa yang mereka ucapkan adalah membuat engkau sedih. Dulu sebelum engkau membawa wahyu, menyampaikan wahyu, orang gelar engkau sebagai Al-Amin, orang yang terpercaya. Sekarang engkau digelar sebagai penipu. Sekarang engkau digelar sebagai tukang sihir. Sekarang engkau digelar sebagai pemecah belah umat manusia. Gelaran-gelaran yang mereka berikan kepada kamu, la yahzunuka alladhi yaqulun. Apa yang mereka ucapkan adalah membuat kamu sedih. Tapi kemudian Allah sebutkan cerita-cerita kepada Rasulullah yang memantapkan hati Rasulullah, yang menguatkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayat yang ke-34 misalnya, walaqad quzibat rusulun min qablika fasabaru. Rasul-rasul sebelum kamu, wahai Muhammad, mereka juga didustakan, tapi mereka sabar. Allah didik, Allah tenangkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah sebutkan kisah-kisah para nabi. Bahkan yang paling menarik di sini di ayat 74, Allah Subhanahu Wa Taala bercerita tentang Ibrahim. Ibrahim yang keadaannya tidak jauh beza dengan keadaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana penentangan dakwah ada pada ahli keluarganya sendiri.
Di sini wa iz qala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnaman alihah inni araka wa qaumaka fi dhalalim mubin. Ayat 74. Ketika Ibrahim berkata kepada ayahnya, Azar, patutkah engkau menjadikan patung itu sebagai Tuhan? Engkau dan kaummu tengah berada dalam kesesatan yang nyata. Itu dakwah juga Rasulullah SAW kepada bapak-bapak saudara dia, yang sebahagian besar dari mereka menolak dakwah Rasulullah SAW, bahkan menjadi orang-orang pertama yang memusuhi Rasulullah SAW. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini yang boleh kita sampaikan dalam juzuk yang ke-7 ini. Pengajarannya adalah sambungan dari apa yang kita sampaikan dalam juzuk yang ke-6 dalam surah Al-Ma'idah, berbicara tentang perincian syariat dan pengajaran dari Ahlul Kitab. Kemudian dalam surah Al-An'am, penguatan akidah dengan Allah ceritakan kepada kita, sebutkan kepada kita tanda-tanda kebesarannya, dan Allah memberikan ketenangan kepada hati Rasulullah SAW, kerana Rasulullah SAW memikul beban dakwah yang sangat berat. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Saya persilahkan jika ada soalan untuk disampaikan. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Alhamdulillah Ustaz. Banyak persoalan ni Ustaz hari ni. InsyaAllah. InsyaAllah boleh Ustaz. Boleh. Soalan pertama, saya baca chat. Sekejap. Okey, daripada bawah. Ustaz, contoh bernazar bila sudah sembuh sakit akan korban seekor kambing dan jamu orang ramai makan. Jadi Allah izin sembuh dan dah buat jamu korban kambing, tapi termakan sedikit hati kambing, terlupa. Perlukah ganti dengan bali, masak hati kambing dan beri kepada orang yang perlu? Betul. Ya. Saya faham soalan ini, dan kerana perkara ini ada disebutkan dalam sebagian buku dalam mazhab Syafi'i, tapi perlu kita fahami dalam mazhab Syafi'i sendiri pun terdapat perbezaan berkaitan dengan memakan makanan yang telah dinazarkan. Kita nazar untuk sembelih kambing. Bolehkah kita makan dari kambing itu? Pandangan yang lebih kuat dan lebih mantap berkaitan dengan perkara ini adalah jika dalam nazar terucap perkataan, saya akan sedekahkan semuanya kepada orang lain, maka haram kita untuk memakannya. Tapi jika dalam nazar, saya jika sembuh sakit, saya bernazar untuk sembelih 1 ekor kambing, kemudian saya akan jemput orang makan. Saya akan jemput orang makan. Artinya, tidak disebutkan dalam nazar, semua kambing tersebut akan dihadiahkan kepada fakir miskin, atau semua kambing tersebut akan diberikan kepada orang lain. Maka jika dia makan, tidak ada salahnya. Jika dia memakan dari sebagian apa yang dia nazarkan itu tidak salah. Jika dalam nazar tidak disyaratkan. Tapi jika disyaratkan, saya akan sembelih kambing untuk rumah anak yatim itu. Kambing untuk rumah anak yatim itu dah khusus. Maka kita haram untuk memakannya, ahli keluarga kita haram untuk memakannya. Semua keuntungan ataupun semua bahagian dari yang disembelih kambing tersebut kita berikan, kita serahkan kepada rumah anak yatim itu. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Alhamdulillah. Baik Ustaz. Seterusnya, minuman ada 0.1% kandungan alkohol, dikira khamar atau tidak? Wallahu ta'ala a'la wa alam. Jika minuman tersebut adalah hasil dari campuran khamar, maknanya khamar tersebut diambil dari wine, diambil dari memang minuman yang memabukkan, vodka ke apa benda, saya tak tahu. Jika diambil dari situ, maka dia mengambil benda yang haram dicampurkan dengan yang halal, maka ianya jadi haram. Meskipun sedikit, biasanya dosanya sedikit, yang ini dosanya banyak. Tetapi jika itu adalah minuman yang semula jadi, sebab pada sebahagian minuman, pada sebahagian buah memang terkandung alkohol. Pada durian ke pada apa, memang di dalamnya terkandung zat-zat tersebut. Itu semula jadi,
Maka ianya tidak memberikan kesan. Ianya tidak dinamakan sebagai minuman keras, tidak dinamakan sebagai khamar. Ianya halal untuk kita minum. Itu yang kena kita tahu. Alkohol itu berasal dari mana? Ianya semula jadi atau diambil dari minuman arak tadi. Wallahu taala a'la wa a'lam. Baik, Ustaz. Seterusnya, bagaimana dengan dadah yang menghayalkan? Boleh ulang soalannya? Bagaimana dengan dadah yang menghayalkan, Ustaz? Hukum dia. Adakah termasuk khamar? Dia sama hukumnya dari segi haram untuk menggunakan. Tapi hukum yang lain berbeza. Dia haram untuk digunakan jika dia adalah bentuk injection, dia haram untuk digunakan. Jika dia dalam bentuk seperti dihidu macam rokok, maka juga haram untuk digunakan seperti ganja. Jika dia bentuknya kapsul yang diminum juga haram, tetapi dia bukan najis. Dia bukan najis. Haram pada penggunaan, tapi dia bukan najis. Bagaimana dijual beli? Bolehkah dijual beli? Tadi hukum hakamnya. Jika pada benda itu ada kegunaan lain yang halal, maka pada kegunaan lain yang halal itu adalah halal. Artinya, informasi yang saya sampaikan ini saya tak pasti. Ya, di sebagian tempat dijual obat untuk anjing. Obat untuk anjing. Maka obat tersebut diberikan kepada anjing agar anjing tersebut tidak menggigit orang. Ya, maka orang yang ada anjing untuk jaga kebun ke apa, dia boleh berikan obat itu dan berikan kepada anjing sehingga anjingnya tidak agresif, tidak setiap orang dia kejar, tapi orang yang menceroboh masuk saja yang dikejar. So, itu berarti obat tersebut halal untuk dibeli, untuk diberikan kepada anjing. Tetapi orang menggunakan obat tersebut, dia minum, dia jadi berhayal. Haram juga. Haram pada penggunaannya, bukan untuk haram penggunaannya pada anjing ataupun kucing jika kucingnya mengamuk. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Baik, Ustaz, seterusnya. Banyak soalan hari ini. Lucky draw ataupun cabutan bertuah adakah juga judi? Kerana ada yang dapat, ada yang tidak. Dan nilai tidak sama setiap orang. Okey. Cabutan bertuah, adakah dia judi? Jika mensyaratkan kita membayar untuk masuk dalam cabutan bertuah itu, ia adalah judi. Jika tidak mensyaratkan, ia bukan judi. Jika mensyaratkan kita membayar untuk ikut cabutan bertuah, ia adalah judi. Tapi siapa saja yang masuk ke kedai itu, dia beli apa saja untuk keperluan dia, silakan nak ikut cabutan bertuah ataupun tidak, maka ia bukan judi. Judi jika kita bayar untuk ikut cabutan bertuah. Seterusnya, bagaimana pengusaha franchise seperti 7-Eleven yang ada jual arak dan pengusahanya adalah Muslim? Macam Ustaz cakap tadi, 6 Muslim kan? Iya. Jika Muslim macam mana? Jika kita bekerja sebagai seorang pekerja Muslim, ownernya adalah ownernya ya. Haram. Haram bagi seorang Muslim memiliki kedai yang menjual arak. Haram bagi seorang Muslim menjual kedai, menjual yang pada kedainya terdapat barang-barang yang haram. Itu haram. Itu perkara yang nyata. Rasulullah SAW sebutkan dalam hadis yang sahih, di antara perkara yang haram untuk dijual adalah khamar. Maka itu haram. Tapi jika kita sebutkan tadi, bekerja di kedai yang bukan milik Muslim dan dia ada jual barang-barang yang ikut agama dia, maka kita tidak dikira sebagai menjual arak, kita dikira sebagai menjual. Kemudian ini contoh artinya, jika kita menyewakan kedai kita kepada kedai arak juga sama haram berarti. Ya, melainkan kita sewakan kedai kita kepada orang bukan Muslim untuk dia berniaga umum di dalamnya. Ada benda yang halal, ada yang benda haram, ikut agama dia silahkan. Tapi jika khusus jual khamar di dalam kedai tersebut, maka
itu masuk dalam perkara yang haram. Wallahu taala a'la wa a'lam. Jelas. Seterusnya, contoh permainan di funfair dan mesin di mall. Masukkan duit untuk dapatkan mainan. Apa hukum itu? Iya, itu sama judi juga. Judi Itu juga. yang katakan judi. Itu nyata judinya. So di situ akad antara dua orang, transaksinya berasaskan kesepakatan antara dia, masukkan duit, kemudian ada chance untuk dapat ataupun tidak. Maka ada yang untung, ada yang rugi. Ini soalan seterusnya. Bagaimana dengan air ketum, Ustaz? Air ketum. Air ketum ini saya yang kena tanya, saya tak tahu air ketum tersebut. Seandainya air ketum itu adalah minuman, dia dibuat untuk minuman, dia adalah minuman, dan minuman tersebut memabukkan, menghayalkan, maka dia adalah khamar. Hukum hakamnya sama seperti tadi, haram membuatnya, haram untuk menjual belikannya, haram untuk meminumnya, dan ia adalah najis. Jika ianya memabukkan atau menghayalkan, saya tak tahu benda itu. Ya, tapi kalau ia dibuat ada kegunaan lain, saya tak tahu betul atau tidak. Dia boleh digunakan untuk apa namanya? Untuk kegunaan lain, untuk bersihkan tandas ke, contohnya. Itu contoh bisa jika ada kegunaan asal seperti itu, maka dia bukan dikira minuman. Maka untuk kegunaan asal dia boleh, untuk diminum dia jadi haram. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Bolehkah kita pakai perfume dalam solat? Contoh pakai perfume jenama luar negara yang mana baunya tahan lama di badan kita. Yang ada alkohol ni. Ada alkohol ke tidak ada alkohol? Alkohol dalam minyak wangi bukan khamar. Maka ia bukan najis, kita boleh membelinya, kita boleh memakainya. Cuma sangat tidak digalakkan kaum perempuan memakainya untuk menggoda kaum lelaki, itu kita semua faham. Tapi memakainya untuk menghilangkan bau busuk badan boleh, lelaki ataupun perempuan. Digunakan untuk sholat, cantik sangat. Benda tersebut digunakan untuk sholat. Mahal ke murah itu tengok ekonomi kita. Beli luar negara ke beli di kedai tepi jalan, sama saja. Baik Ustaz, seterusnya. Bagaimana pula dengan lembu ataupun ternakan yang diberi makan wain ataupun arak untuk menjadikan dagingnya lebih lazat dan lembut? Adakah dagingnya haram dimakan? Daging tadi tetap dikira halal. Ini karena lembu dan binatang-binatang ia tidak terkena hukum hakam. Jika binatang makan benda haram, tidak jadi dosa binatang itu. Binatang itu tetap dikira sebagai binatang yang halal. Dalam Islam ada sesuatu yang dinamakan jallalah. Apa yang dimaksud dengan jallalah? Jallalah adalah binatang ternak yang ketika tidak jumpa makanan, dia makan najisnya sendiri. So, jallalah, tubuh badannya akan kurus dan bau dari badannya pun akan bau busuk sebab dia sudah berpusing-pusing makan najisnya sendiri. Ini dinamakan jalalah. Jalalah pun tidak haram. Dia kena dikuarantin, diberikan makan yang elok. Jika dagingnya sudah cantik, maka kembali menjadi halalan thayyibah. Tapi tadi kita hukum asalnya binatang tidak terkena syariat. Binatang jika mencuri, dia tidak dikira makan haram. Binatang jika makan najis tidak dikira sebagai makan haram. Ya, binatang jika curi sayur dari rumah jiran, maka binatang tadi tidak dikira dagingnya jadi haram. Halal dan haram ini berkaitan dengan kita manusia sahaja. Tapi jika kesan dari khamar tadi masih ada pada daging, artinya dagingnya masih tetap tak tahu, artinya bagian perutnya ketika disembelih, dia terus dimasukkan ke dalam tempat memasak tanpa dibersihkan lagi, maka bercampur yang halal dengan yang haram. Tapi hukum asalnya, apa saja binatang, makan apa sahaja, ia tidak memberikan kesan kepada halal dan haram binatang itu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Seterusnya, berburu pelanduk guna senapang perlu disembelih lagi atau cukup sekadar mati ditembak saja?
berburu binatang yang halal untuk dimakan dengan menggunakan senapan. Jika kita tembak dengan membaca bismillah, maka dah cukup. Jika didapatkan masih dalam keadaan hidup, sebab kita tembak yang terkena kaki dia patah, tak boleh lari tapi masih hidup, maka dapatkan dalam keadaan hidup, wajib disembelih. Jika dibiarkan mati dalam keadaan tersiksa sebab kakinya putus kita tembak, kakinya patah kita tembak, maka dia jadi bangkai. Tapi jika tembak, kena dada, kena kepala, kena perut, kena kaki, kemudian kita dapatkan sudah berada dalam keadaan mati, maka kita baca bismillah, itu sudah cukup tadi masa berburu. Kalau tak memabukkan boleh atas benda lain. Gula tu dia Tertekan. Ha. Sekejap ya. Ustaz, terdapat ayat-ayat Al-Quran yang menyebut mengenai sungai-sungai yang mengalir di dalam syurga. Boleh Ustaz terangkan sedikit apa signifikannya? Ustaz Izwan, unmute Ustaz, ready. Sekejap. Ustaz tak. Okey Ustaz, silakan. Okey. Ya. Okey. Minuman, sungai-sungai di dalam syurga. Apa pentingnya Allah sebutkan? Ya. Saya memberikan satu contoh sekarang. Dalam keadaan kita sekarang, ya, sebelum PKP, sebelum keadaan ini, jika seorang remaja pergi ke rumah kawannya, sekarang yang mereka tanyakan adalah password Unify. Password Unify yang mereka tanya. Artinya, perkara tersebut sudah menjadi perkara yang biasa dalam pergaulan sekarang. Bagaimana jika saya bercerita tentang perkara ini kepada atuk saya dulu? Saya datang kepada atuk saya ke zaman dahulu, masa atuk saya masih hidup, saya sampaikan kepada dia, atuk, ada password Unify, dia akan piling kepala saya, dia akan pukul kepala saya, apa benda itu? Dia tak tahu. Manusia hanya boleh tertarik dengan sesuatu yang dia kenal, sesuatu yang dia tahu. Jika dia ditanyakan, disebutkan, dijanjikan perkara yang dia tidak tahu, maka bagi dia perkara itu tak ada nilainya. Bayangkan jika para sahabat dijanjikan dulu, kalian akan mendapatkan fasiliti internet yang tidak terhad. Adakah para sahabat akan tertarik untuk melakukan amalan? Tidak. Janji hanya pada sesuatu yang mudah untuk difahami. Maka sungai-sungai dan keindahan alam semesta, sepanjang masa dia menjadi satu keindahan. Kita sekarang yang hidup di bandar, jauh dari keindahan kampung, dia buat kolam ikan di rumah. Ada airnya mengalir. Indah kita. Indah. Dia rasa indah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran sungai-sungai yang mengalir air di dalamnya. Allah ingin menggambarkan tentang keadaan yang indah, yang mudah untuk dihayalkan dan dibayangkan oleh umat manusia. Allah tidak janjikan perkara-perkara yang manusia tidak tahu. Padahal Rasulullah sebutkan, di surga nanti banyak benda-benda yang manusia tak pernah lihat, manusia tak pernah dengar, manusia tak pernah bayangkan. Maka tak perlu Allah sebutkan apa benda itu, sebab manusia tak pernah dengar, manusia tak pernah lihat, manusia tak pernah bayangkan. Itu yang Allah rahasiakan. Tapi kenikmatan-kenikmatan sungai adalah keindahan yang dianggap indah oleh semua umat manusia sepanjang masa. Wallahu ta'ala. Ya, Ustaz. Sikit lagi saya. Boleh Ustaz? Ustaz, sekiranya minuman itu akan menyebabkan kita mabuk selain daripada arak, adakah amalan kita tidak akan diterima 40 hari untuk setiap titik? Betul ke Ustaz? Dia tidak seperti itu. Dia tidak seperti itu. Tidak dikira untuk setiap titis ketika apa. Mananya dia adalah dosa besar. Jika seseorang segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Maha menerima taubat.
Allah Subhanahu wa taala Maha penerima taubat. Jika sudah bertaubat, maka boleh jadi semua amalan keburukannya Allah Subhanahu wa taala hapuskan dan Allah gantikan dengan kebaikan. Baik. Soalan terakhir Ustaz, mungkin soalan sensitif sikit ni Ustaz. Soalan daripada Haji Yusnan. Apakah hukum merokok Ustaz? Okey. Apakah hukum merokok? Ya. Merokok apa hukumnya? Nak jawab dengan ringkas ke nak jawab panjang? Mana Tuan Haji Yusnan-nya? Haji Yusnan ada. Okey. Jawab panjang Ustaz. Yang panjang. Ya, yang panjang. Yang panjang seperti ini. Pada permulaan kurun sekarang, artinya sekitar 100 ataupun 200 tahun yang lalu, ya, di Masjidil Haram di Mekah banyak terdapat guru-guru pengajar, ya, yang sebagian berasal dari Nusantara, ya. Pada masa itu sudah mulai diperkenalkan rokok. Dan umat Islam pada masa itu tidak lagi mengetahui kesan buruk berkaitan dengan kesehatan dari rokok. Maka rokok adalah perkara yang biasa dikonsumsi oleh umat Islam pada masa itu. Ya. Sehingga ada ramai guru-guru di Masjidil Haram dulu sambil mereka mengajar hadis sambil merokok. Sebab perkara tersebut pada masa dahulu tidak dikira sebagai benda yang merusak kesehatan. Maka hukum rokok adalah bergantung kepada kesan dia pada kesehatan seseorang. Artinya kerana dalam hadis tiada hukum rokok, dalam Al-Quran tiada hukum rokok, maka ia bergantung kepada kesan. Jika kesannya buruk, dan ini yang dirasakan oleh kebanyakan orang, sama ada bagi perokok itu ataupun bagi persekitarannya, maka kita tahu segala perkara yang memberikan kesan buruk ianya dilarang dalam agama. Tapi haramnya rokok bagi orang-orang yang mengharamkan rokok tidak sama dengan arak. Arak disepakati haram, rokok diharamkan kerana menurut mereka memberikan kesan yang buruk. Maka saya tak pernah merokok. Semua ahli keluarga saya yang lelaki semua merokok. Saya sendiri, saya seorang saja yang tak merokok. Maka ketika saya mengatakan rokok haram sebab saya merokok, tak patut juga. Tapi apa yang saya pelajari, kalau di Mesir, mufti di Mesir menyatakan rokok haram dengan alasan yang tadi. Sebagian dari guru-guru kami masa mengajar pun ada yang merokok di Azhar University, maka ia adalah perkara yang terdapat perbezaan pandangan di antara para ulama. Jika memberikan kesan buruk yang zahir, maka dia nyata haram. Tapi jika kurang memberikan kesan yang buruk, artinya dia memang keturunan perokok dan bertahun-tahun merokok tak ada kesan buruknya, maka silahkan. Itu pandangan yang saya hormati orang yang memilih untuk merokok. Wallahu taala a'la wa a'lam. Baik Ustaz. Mungkin sensitif sikit soalan ni Ustaz. InsyaAllah, Alhamdulillah kita dah berakhir. Alhamdulillah. Ustaz, sebagai penghujungnya, Ustaz bagi rumusan untuk kelas hari ini insyaAllah Ustaz, dan disudahi dengan doa insyaAllah. Okey. Dalam juzuk yang ke-7 ini, kita ada bahagian akhir dari surah Al-Ma'idah dan bahagian awal dari surah Al-An'am. Surah Al-Ma'idah, Allah Subhanahu wa taala berbicara tentang perincian hakam dan pengajaran dari Ahlul Kitab. Dan surah Al-An'am, Allah Subhanahu wa taala turunkan berkaitan dengan pemantapan, penguatan akidah dan juga memberikan ketenangan, hiburan kepada Rasulullah SAW yang dia merasa berat beban dakwah yang Allah Subhanahu wa taala pikulkan kepadanya. Ini yang kita bahas dalam pertemuan hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين.